Puspita Raja Herbal. Salam sehat alami. Materi yang akan kita bahas hari ini adalah batuk 3 bulan tidak sembuh-sembuh, batuk 6 bulan tidak sembuh-sembuh, ada yang 1 tahun batuk terus. Bagaimana untuk mengatasinya? Maka pada siang hari ini kita akan membahas tentang batuk. Ini tidak berhubungan dengan corona ya. Kebetulan saja saya membahasnya di kondisi corona. Saudaraku Fen Hasan Sabila, banyak orang yang batuk tapi sulit untuk mengobati. Sudah dengan berbagai cara tapi tidak juga sembuh. Artinya di dalam mengobati batuk gagal. Saya akan berbicara dari penyebab, cara mengatasi, efek daripada batuk yang tidak sembuh-sembuh. Biasa terakhir kita akan membuat resep batuk. Sahabatku Fen Hasan Sabila, bersiaplah kita di depan radio, bolpen, dan kertas. Karena ilmu yang sudah saya berikan silakan dipraktekkan. Seperti Pak Ismantoro tadi, dia meyakini bahwa resep Hasan Sabila yang diberikan pasti akan bermanfaat bagi semua masyarakat, semua bangsa, semua manusia. Terbuktilah istrinya terselamatkan dari corona. Tadi sudah diceritakan oleh beliau bahannya apa saja, walaupun tidak lengkap. Terus kemudian cara prosesnya. Setiap kita atau saya Hasan Sabila memberikan resep, di antaranya ada keluak, ini harus dipisah. Apa saja di dalam diagri, di dalam virus harus dipisah. Hasil rebusan tadi baru kita campurkan. Begitu ya saudaraku ya, jangan kita jadikan satu. Sebab kalau jadikan satu namanya rawon. Nah ini sudah mulai ngaco ini. Nanti saya mau masak rawon, Pak. Serius? Iya jadi kesana loh ya. Tapi kebetulan, Pak. Beneran. Kemudian judul yang kita ambil adalah penyebab batuk, gatal pada tenggorokan sehingga membuat sulit untuk bernapas. Ya, batuk, gatal tenggorokan, sesak nafas. Penyebabnya adalah yang pertama, kurang istirahat. Yang pertama, Bapak Ibu ya, kurang istirahat. Artinya kita kurang istirahat nih, siang tidurnya sedikit, malam begadang. Oleh karena itu, setiap orang yang melakukan hal seperti ini pasti akan mengalami batuk terlalu lama. Itu yang pertama. Yang kedua, penderita HB rendah. Ingatlah saudaraku, jika batuk-batuk terus, tapi keringatnya dingin, gelier, berdiri pusing seperti vertigo, hilang keseimbangan, mata berkunang-kunang, langsung kita ambilkan jus HB. Ingat jus HB? Selada keriting, bayam raja, kacang panjang,
kita tambah dengan beluntas. Karena hubungannya dengan batuk, maka kita kasih bawang putih. Ya, hubungannya dengan batuk karena HB rendah. Yang ketiga adalah disebabkan paru-paru kotor. Paru-paru kotor bisa saja si pekerja selalu dihadapkan dengan banyaknya debu. Contoh, pekerja bangunan, pekerja pembakaran batu bata, kemudian pekerja marketing, selalu di jalan, menghirup udara kotor. Kemudian darah kurang oksigen. Jadi kalau saya bilang darah kurang oksigen ini, kita ingat ke hijau daun ya, Van Hassan Sabila. Berarti kita kurang sayur gitu. Kesimpulannya begitu. Darah kurang oksigen karena oksigen itu ada di hijau daun. Berarti kita kurang sayuran. Jadi hentikanlah kebiasaan kita makan meninggalkan sayur-sayuran. Jadi cukup dengan nasi, telur, dadar, nasi, daging, nasi, tahu tempe, tapi tanpa sayur. Yang kelima adalah banyak kena angin. Ya, banyak seorang pekerja berangkatnya pagi, pulangnya malam. Ada yang jam 8, jam 10, dan seterusnya. Ini dilakukan bertahun-tahun. Jika terserang batuk, inilah penyebabnya. Nanti cara ngatasinya saya yang ngajarin. Bagaimana cara menyembuhkan batuk yang terlalu lama, nanti saya kasih resepnya. Baik. Kemudian penyebab lainnya adalah dari asam lambung. Karena asam lambung begitu dia naik pada tenggorokan panas, dia akan merusak pita suara. Orangnya jadi batuk, gerok, jadi mudah gatal pada tenggorokan. Itu karena akibat dari si penderita sudah memiliki penyakit asam lambung. Yang ketujuh adalah terlalu banyak minum kopi. Hampir tidak terlihat satu hari air putih. Selalu kopi. Pagi, siang, sore, tengah malam. Jadi kalau kita batuk-batuk, ingat, hentikan kopi, hentikan gula pasir, ganti dengan gula Jawa atau gula aren. Yang kedelapan adalah kurangnya gerak sehingga tidak mendapatkan keringat. Kerjanya duduk di komputer, duduk lagi, terus kemudian makan, duduk lagi, terus begitu, tanpa adanya keringat. Lakukanlah aktivitas di rumah, walaupun kita hanya menggeser-geser barang, walaupun kita hanya ngepel lantai, walaupun kita hanya bersih-bersih kaca, walaupun kita hanya jalan-jalan di tempat. Yang penting di dalam setiap hari kita harus mengeluarkan keringat. Kemudian Bapak dan Ibu,
Ini diperhatikan baik-baik ya. Digarisbawahi, diingat baik-baik. Banyaknya air mineral. Oke, jadi kita bukan air sumur yang dikonsumsi ya. Banyaknya air mineral yang tidak direbus bisa berakibat batuk. Jadi Bapak dan Ibu, kalau sekarang Ibu sedang batuk atau anak sedang batuk dan lama, hentikan cara minum air mineral mentah. Karena kalau kita angkat ke lab untuk melihat di situ masih terdapat hidupnya kuman. Ya. Sebaiknya air tetap direbus. Baik. Kalau saya milih air sumur, direbus, diminum, Bapak perhatikan. Batuk terlalu lama, minum air sumur yang direbus, minumnya hangat-hangat saja, sembuh. Kenapa kita harus susah payah beli obat, datang ke rumah sakit, hanya urusan batuk, 5 bulan tidak sembuh-sembuh, padahal air sumur bisa menyembuhkan. Kenapa tidak sembuh? Karena kita biasa dengan minum air mineral. Kemudian yang ke-10 adalah, ini orang yang banyak tidak tahu, Bu. Menghirup udara dengan hidung. Kita dapat berarti CO2, Bu ya, O2. Menghirup O2. Artinya oksigen yang kita hirup, Bu ya. Keluarkan CO2, zat asam arang yang kita keluarkan. Menghirup dan mengeluarkan di satu jalur hidung, orang akan batuk lama, tidak akan sembuh. Yang benar adalah menghirup pakai hidung, mengeluarkan CO2 atau zat asam arang melalui mulut. Ya. Mari, Bapak duduk tenang, Ibu duduk tenang. Saya latih. Bapak Rubin sudah siap? Oke. Nah, Baik. tinggalkan dulu jahitannya ya. Dekat Lebaran ini banyak order soalnya dia. Amin. Nah, kita hirup pelan-pelan, lepas lewat mulut. Hirup pelan-pelan, lepas lewat mulut. Ini adalah meringankan kerja jantung. Ini adalah menyembuhkan obat asam lambung. Ini adalah obat untuk menyembuhkan batuk yang terlalu lama. Baik. Ya. Ji. Jadi menghirup oksigen, dikeluarkan zat asam arang atau CO2. Tapi pembuangannya harus melalui mulut. Maka gerakan-gerakan senam, tarik napas, buang lewat mulut. Itulah artinya. Tarik napas pelan-pelan lewat hidung, buang lewat mulut. Ini artinya sudah pembakaran yang kita buang. Jangan kita salurkan lewat hidung. Ya, bagi mereka yang sesak napas atau tergolong asma, atau mereka yang banyak terjadi vertigo, latihanlah ini. Setiap bangun pagi latihannya itu. Ya. Kira-kira berapa lama Pak untuk melakukan aktivitas ini? Kalau ini kita sudah terbiasa, ini nanti secara otomatis tubuh melakukan seperti itu. Jadi memori kita akan bekerja seperti itu. Jadi seperti perintah otomatis otak, gitu ya. Jadi misalnya Bapak melatihnya 3 bulan, dengan 3 bulan itu memori sudah jadi. Ini dengan sendirinya Bapak tanpa Bapak melatih diri, ini sudah jadi duluan. Ya,
gitu Pak. Jadi itu untuk menghirup pakai hidung, membuang lewat mulut. Jangan lewat hidung lagi Pak ya. Itulah cara kita membuat batuk supaya cepat sembuh dan cara bernapas supaya sehat. Baik. Kemudian cara-cara mengatasi. Cara mengatasi yang pertama, jika batuk-batuk itu terlalu lama Pak, dan membuat pita suara itu rusak, gerok, gatal, yang pertama yang kita lakukan adalah istirahat cukup. Itu yang pertama. Yang kedua adalah minum air putih yang direbus. Tadi sudah saya sampaikan ya Pak ya. Yang ketiga adalah mengurangi gula pasir. Ternyata batuk dengan gula pasir tidak akan sembuh. Tapi kenapa dengan gula Jawa sembuh? Kenapa dengan gula aren sembuh? Nah, senyawanya berbeda. Gula pasir dan gula Jawa senyawanya berbeda. Gula pasir bisa meningkatkan bakteri di dalam tubuh, tapi gula Jawa tidak. Gula aren tidak. Baik. Gitu ya. Tapi minum manis terus. Bapak sudah batuk, minumnya manis terus. Sama saja kita menambah pelome. Kalau Bapak sedang nyetir radio, dikeraskan lagi, keraskan lagi. Semakin keras sehingga pecahlah telinga. Mendengarkan terlalu keras. Ya, itulah gula pasir dapat membawa bakteri dan gula pasir dapat menambah volume kuman yang ada di dalam tenggorokan. Kemudian yang keempat, melakukan kegiatan yang mengeluarkan keringat. Tadi sudah saya ajarkan kegiatan apa saja. Boleh keringat apa saja, tapi ini dilakukan di pagi sampai sore hari ya Pak ya, jangan di malam hari. Jadi kalau malam hari percuma, janganlah di malam hari. Di malam hari seperti tempo hari saya membahas tentang jantung, ya. Di malam hari kita tidak mendapatkan oksigen, ya. Jadi yang kita hirup justru sebaliknya CO2. Tidak mendapatkan oksigen karena oksigen sudah tersimpan di hijau daun. Janganlah kita melakukan kegiatan di malam hari. Itu pesan saya ya. Terus kemudian kalau sudah batuk-batuk karena penyebabnya kopi, ya kita tidak minum kopi lagi. Seperti hari ini kita tidak minum kopi karena puasa. Puasa ya jadi nggak minum kopi, betul ya Mia ya? Ya iya, nanti sore minum nggak Pak? Oh ya enggak ya. Kalau lagi batuk enggak? Lagi batuk nggak ya, memang tantangan ya. Iya, Pak, betul. ya. Baik. Nggak tahu Joni. Banyak minum air. Nah, air apa? Degan hijau. Kenapa saya sarankan dengan degan hijau? Degan hijau itu sama saja dia membersihkan semua kuman, membersihkan semua kotoran yang ada di paru-paru, yang ada di tenggorokan keluar melalui urin. Itu degan hijau, kelebihan degan hijau. Baik. Ya, tapi jangan dikasih es, cuma degan hijau saja. Aja. Baik. Gitu ya. Jika Bapak sudah mendapatkan degan hijau, Bapak hubungi saya. Mau diajak minum bareng gitu ya. Kamu ya paham ya. Pas buka puasa seger banget Pak, degan hijau dikasih sirup, kasih es batu. Ngacong ya ini. Ya Pak Esan jam segini ngomongin degan hijau Pak, kebayang segernya. Ini obat kamu ya. Oh obat ya, ya udah deh skip dulu. Baik. Ya. Dengan menggunakan degan hijau, ini membantu cepatnya sembuh batuk yang terlalu lama. Karena degan hijau bisa membersihkan semua bakteri yang ada di dalam metabolisme, baik di dalam tenggorokan ataupun di dalam lambung. Ya, degan hijau ya Pak ya.
Tidak perlu dibakar, tidak perlu degan serat merah, cukup degan hijau. Kemudian efek daripada batuk yang tidak sembuh-sembuh, apa saja efeknya? Ada 3 efeknya, Pak. Yang pertama, jika bernapas muncul rasa gatal pada tenggorokan. Itu yang pertama. Ya, bernapas rasa pingin batuk. Bernapas rasa pingin batuk. Ini artinya bakteri. Pakai degan hijau, selesai. Gitu. Sehari belum selesai, 2 hari, 3 hari. 3 hari belum selesai, hubungi saya. Saya temani maksudnya. Nah, inilah cara mengatasi kalau batuk terlalu lama tidak sembuh-sembuh, pakai degan hijau. Terus kemudian efek yang kedua, meningkatkan asam lambung. Jadi justru batuk itu meningkatkan asam lambung. Bukan asam lambung yang membuat batuk, tapi justru batuk bisa meningkatkan asam lambung. Wow, oke. Ya, jangan salah Pak ya. Nanti yang diobati asam lambungnya, Bapak batuk terus, obatnya asam lambung nggak sembuh-sembuh. Karena pemicunya dari batuk, dari bakteri. Terus yang ketiga, efek yang ketiga adalah merusak pita suara. Ya, jadi pita suaranya bisa pita suara lumpuh atau stroke pita suara, bisa pita suaranya berubah membesar, bisa pita suaranya keluarnya kecil. Ada suaranya tapi hanya terdengar kecil. Ini merusak pita suara. 3 efek ini, ya, batuk terlalu lama dia akan merusak. 1, gatal pada tenggorokan. 2, dia meningkatkan asam lambung. Dan yang ketiga, membuat pita suara bisa bermasalah. Bermasalah bisa stroke atau bisa perubahan pada pita suara. Kalau pita suaranya kecil kemudian gerok, jadi rocker deh. Malah bagus ya jadi rocker ya. Baik. Kemudian Bapak dan Ibu, yuk kita membuat resep bagaimana mengatasi batuk yang terlalu lama. Bapak catat ya. Judulnya, resep batuk, gatal tenggorokan, dan sesak napas. Yang pertama adalah ambil 20 cm broto wali. 20 cm ya, dipotong-potong. Kemudian ambil lagi sambung nyawa. Sambung nyawa ini batang dan daunnya Pak ya. Biasanya yang dijual di pasar sudah kering, tapi di pasar ada. Brotowali, sambung nyawa itu ada. Itu yang kita ambil batang dan daunnya. Nah, kalau dihitung segar 7 lembar daun. Kalau kering berarti 10 lembar daun. Itu sambung nyawa. Kemudian ambillah 10 cm persegi kulit kayu putih, kulit pohon.
ya. Nah, Pak Rubin dekat ini kalau di daerah sana. Beliaulah yang menjaga kayu putih di sana. Kulit kayu putih 10 cm persegi dipotong-potong, kemudian direbus. Kalau batuknya bandel, 3 hari belum ada perubahan, ditambahi dengan batang dan daun ya Pak ya, batang dan daun Sri Gunggu. Sri Gunggu juga ada Pak, di Beringharjo banyak. Bagi mereka yang tahu, tapi gampang sih, kita ingin tahu Sri Gunggu, tinggal kita lihat di internet pasti ketemu. Baik. Tapi di pasar juga ada. Berapa lembar daun? Kita ambil batangnya. Nanti daunnya ada 3, ada 4, sama saja. Yang kita butuhkan sebenarnya batangnya. Berapa ini Pak? Batang dan daun. Cukup batangnya itu, kan batangnya ada rimpang-rimpangnya itu ya. Cukup ambil 1 rimpang. Nah, rebus dengan air 5 gelas sisa 2, diminum pagi dan sore. Sudah Bapak? Nah, kalau Bapak melakukan resep ini, boleh Bapak melakukan minum degan hijau tadi seminggu sekali. Untuk lebih maksimalnya ya, ya, baik. Ya, untuk maksimalnya. Jadi Bapak melakukan bisa seminggu sekali ya, yang degan hijau. Nah, tinggalkan cara-cara Bapak yang selama ini kita menggunakan kecap dengan jeruk nipis. Tinggalkan cara ini. Karena ini adalah cara yang keliru. Kasihan nanti lambungnya. Nanti asam lambungnya jadi naik. Atau kencur di parut, kasih jeruk nipis. Tinggalkan ini. Ini adalah cara-cara yang salah. Baik. Nah, begitulah Mia, resep yang bisa saya berikan kepada Fenna Sansabila. Mudah-mudahan ini bermanfaat bagi kita semua. Puspita Raja Herbal, kami tidak kemana-mana, tapi ada di mana-mana.